Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen.
Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tigdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I ask your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 8, 7, 6, 3, 2, 1. Let's si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi ba ako gwapo? Hindi ba ako gwapo? Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po. Pasensya na po tabi kamo. Naamay suali ko magpasaway. Bago mag alas 7, puminalsok sa kuryente. Nag-on. Taon-taon, palsok na naman.
Ngunyan, palso ka na lugod. Kanimbiyo pa. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Lunes. Lunes na Lunes. Monday, Marso 11, taon 2024. May laog tabi sa trabaho, may eskwela. Dahil po pigdeklara na holiday ngunya. Kaya igwa po kilaog, may trabaho, may eskwela. Sabayan po nindoan sa indong lingkod, 2 oras kita, 7 to 9. Oro erestoryahan naman kita kan mga pangyayari, mga nangyayari, mga mangyayari pa sana sa tuya pong palibot. Siyempre, so mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apuera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Daman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, March 11. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. A belated happy birthday kay Pading Robert Capus. Birthday kasud matabi Coach Monel Calyos. Ma'am Mercedes Perez. Birthday kasud man ni Pading Robert Capus. Bayon ta na sa nangaya pa di sa 14. Good morning kay ABC President Cap Art Abila. Ang mahigos na pamayo po kan mga liga ng mga barangay. Liga ng mga punong barangay yan sa Malina. Siyempre mga tugang naman man po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. O dahil nanggad nindo paglingawanan sa kuyang pirming tugon ha, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man po kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Naman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Sige po mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangalan po yan kan sa muyang station manager si Maestro Nila Tuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po. Permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And mga tugang, bawal po ang kidit sa mga panahon pong ini. Yan, bawal po ang kidit. Siyempre, tabi mga tugang ang pasalamat sa satuyang kagurangnan. Thank you, Lord. We love you, Lord. Maswerte kita digdi sa may primer distrito kang Albay. Nagtataga oran-oran digdi sa to. Yo. Sa ibang lugar, nako, langinit na. Sabi, kumusta tabi ka mo? Maray na pagka-aldaw sa mga nakatutok sa tuya, paki-follow po kan sa muyang Facebook page Bicol Net TV. Igwa dyan ki Bicol Net TV Tabaco, may Bicol Net TV Bakakay, and live man po kita sa kuyang Facebook account Manny Mox Sulbutana.
Yo, paki-like and share na lang tabi. Ano? Maray na aga tabi kay Ma'am Liz Manlapas Kapus Abalon. Kumusta tabi? Ano nga yan makulog pa? Iyo pa. Kay puhan talang na magpirit na magprograma, no? Maski may namamati kita, pait sana. Sabi ni GR, madali na nga ang 14. May ano sa 14? Ailing mo na ini. O di tapos na su mga biniyo sa mga barangay officials. May nakahuron ako tabi ABC President Cup Abila. Dakulda siyang naokdan duman sa biniyo. Dakulda siyang naokdan. Sabi ko kung may naokdan ka, dakulang naokdan mo, gamito nindo sa mga sesyon nindo dyan sa sendong mga barangay. Yo. Nag-attender na nga talaga ngayon ako. Di nangug ko ngayon talaga sa mga lecture duman. Kasabi mo baga ngaya? Dangogon. Ilaog sa payo. Asin gamiton. Gamiton. Yan ang maray. Bako na sumagpapararalakwat siya ka mo. Pigpapasiriminar. So iba nagralakwat siya. So iba ang pag-uli sa barangay ang hururon. So ininuman in Damber House. Kaya marayon niya naman ang tibul-tibul tabi Coach Munil Kalyo. Mga maray niya naman ang babae. Yan ang istorya pag-abot ninda sa pag-uli. Ayan, maray so nag-istorya sa kuya na taga dyan sa Malinaw. Arin ito, so birthday ni Vice Mayor Abby Cargullo, may ruminanis ako. Ngayon, Mr. Hulbutana, dakol akong naokdan sa biniyo. Di maray ako. Maray. Paano tigdadangog ta ka ngaya? Di maray, tungarog po kayan. May naokdan ngaya kami. The first time itong maging barangay officials. Inda sana sa mga dati. Sa mga dati, may mga graduar na lamang, dahil lamang ipag... Hinay ko po. Dahil ka mo magparapaturog-turog sa pansitan. Igwa nga ni ngayang municipal councilor dahil pagkaaram. Dahil ngayang pagkaaram sa mga nangyayari sa iyang kapalibutan. Yan ang pigsasabing turog sa pansitan. Ano nga yan sa tuyang mga riparo ngunyan tabing Lunes? Pasensya na kamuhata, medyo may sabit ang halunan ta. O ni baya tabi kap ha? Ini kita tabi maging responsable kita sa pagduro-durido ta sa social media. At tanang daimang kibasihan, huni baga tabi na nagluluwas digdi na igwada kinagtutok-tok sa harong, tapos nanggagadandaa. Ano kita mga aki? Ngunyan kita nagtutubod ka mga arog kaya. Ang mga hipatura tabi kang PNP, particularmente po digdi sa 1st District ang Albay, may abiso po sa publiko. Unong tabi digdi sa pigsasabi dang may tawod at habing nagtutuktok sa harong. Nanggagadanda ini. O kita man na mga naghihiling, nagpopo sa social media, ay tigdudurulo-dulo tapaman. May nahilingan akong nagpost sa social media. Ginibong content duman sa indang vlog. Silbatana. Gari ko badulan tabi ka pa abilake 2x2. At nagkikrear na kitakot. Dahil man patikibasihan. Hilingan na nindo. Dapat po maging responsable kita tabi. Bagong iyo tabi Ma'am Helen Taduran.
responsable po kita duman sa mga pagsishare. O i-share nindo tabi ining programa ko tanganing igwala man kay maokdan. Nay makuha kita mang impormasyon to sa indong mga friends. O dyan sa indong mga social media. O ang i-share nindo arog kay ining programa ko. May mga impormasyon kita digding pigpapaluwas. Puros tabi, tama ba kung fake news? Ang problema sa tuya, at aram tanam dahil man kikatotohanan, isi-share ta pa man. Eling nanindo ya. Pagurulayan tayo niha. So, malinaw PNP, tabako PNP. Nagpun ini dyan sa malilipot. Hasta nakaabot kung sa insain na. Salbatanang. Ano pa? Ang DSWD tabi mga tugang nagpagirumdum tabi duman sa mga membros kang purpose. So mga member tabi kang purpose pigpagirumdum tabi kamo kang DSWD na bawal tabi isang laang sa indong ATM o kaya iyan na pigapo nindong cash card. Dai po nindo pagsangla yan. May mga pigibong investigasyon sa DSWD igwa. May mga napatunayan na pigsangla so ATM. Inay ko po. At pag-restoryahan tama niyan. Ang probinsya databi kang Albay daima deklaranin state of calamity. Dahil databi sa epekto kag El Nino sa probinsya kang Albay. Maluyaman niya. Mala dyan sa nasa may parting 3rd district ang grabing epekto kang El Nino. Pero dyan sa 1st and 2nd district, sabi kang apsi mo, may mga paguran-uran dyan. Yo. So Albay 100 ultra marathon ginibutabi sa syudad kang Tabaco kang Sabado. Hoy, International Women's Day. Kanakaaging aldaw, kumusta tabi kamong mga kababaihan? Nagsiselebrar sindangon yan kang Women's Month. Kayo, International Women's Day kang nakaaging Marso 8. Kayo, kumusta tabi kamo? Chanor Kapos. Kay Chued, good morning. Ma'am G Casqueo, good morning. Kay Mading Jonah, kumusta tabi ang mga kababaihan ta? Mabuhay po ang mga kababaihan. Isabay ta naman niya sa mga kalalakihan na nagpigagampanan ninda ang trabaho kang kababaihan. Yeah. Pati unta naman sa mga lalaki na pigagampanan man po ninda sa trabaho kang babayi. Igwa kaya. Yeah. So, happy Women's Month sa mga kababaihan. Ni patabi mga tugang mga wara trabahong Pinoy. Naglangkaw po ngunya na Enero. 4.5%. Da trabaho. Oy, Aleko. Nina Aleko. Perang beses mo kami pinalsukan ngunya na aga. Padagos databi ang operasyon duman sa may mga illegal connection kay kuryente. Aha. Siguraduhon nindo tabi Boss Mark Bien, good morning. Nagka-clustering so Aleko, pero bako man so Aleko may mga kontratista ini. Diyan sa Malinaw igwada diyan ki sarong harong na pig-cluster na kuta na kudi dayda kayang laugon kan sumanga dayda tuminugot sumay sa diri kang harong nay cluster susayang kontador ilag duman sa luwas ilag duman sa luwas so kontador sa poste diyan sa Banwaan kang Malinaw igwada diyan ki
pigklaster na sa mga kontador, habo kan sarong tawong ini na ibalyo so sayang kontador duman sa luwas. Ano yan tabi aliko? Kung ibaralyo, gabos. Bako na. Takot ka mo dyan? Dayda na hero. Laog ngaya ka mo digdi sa compound me. Diyan sa Malinaw. Ano yan? Daragit na tabi manay Odin bilang Hill versus daragit na sa mga kabarangay tanata taiyan da inindo linuwas. Dahil nindo kaya patatig sususpitsara na nanghabas ki kuryente. Diyan sa Malinaw. Sisay naman ining naghahadi-hadian na ini diyan sa Malinaw. Ni talagang lalaknit na ini. Dahil ining magi ni Buntulton. Pag-una kayo ni siya pa dyan ang bida. Ay, bako ka natabi ang bida dyan sa Malinaw. Salbatana. Day kaya kang sutong mga ampod kayan. So, nakakontrata yata yan na pigka-cluster bagangon yan sa mga kontador. Tigbaralyo na, tigralag na dyan sa poste. May saro na dyan na yaon sa sarong barangay dyan sa Malinaw. Dayda tuminogot. Nailuwas sa iyang kontador. Daragit sa mga kabarangay niya, ngata din ni doon pigluwas na pigsususpitsaran mi ngayon na iyo ang mahabas digdig ang kuryente. Uy, pangyari. Aram na kan mga kabarangay. Ayan ang problema, no? Kauron daw kita kaya ni kita ga-aliko. Adi, si Barkada tang Aliko Board, si Sir Rico Sainz, baka lamang nagdadangog. Putunta daw, takong araw ka ini kung natatakot itong mga nakakontrata kayan kasi garipig kontrata iyan. Oto susaro dang harong duman na pigsususpitsara ng habas ki kuryente habo nang ganda ipaluwas sa kontador. Habo da. Kaya daragit man sa mga kabarangay nga tangya tatig pipili sa nanin daw. Pero luwas nga kung luwas. Ma'am Mary Jane Baringbing. Ang paguna niya ngaya, siya pa ang hadi sa Malinaw. Ay, bako ka na tabi ang hadi sa Malinaw. Pangyari. Ayan po tabi mga tugang sa tuyang mga riparo ngunyan pong Lunes. Chairman Jodeline Calyo. Sige, 42 minutos na. Ma'am Alona Kapitin, good morning. Diyan sa Kapitin family diyan po sa Barangay Malolos kang Malinaw Albay. Kumusta tabi si Chanina sa kasi Chore? Tabi may nakaabot na lamang diyan ng mga kandidato. Sa mga kandidato sa 2025 puro pulok na. Puro pulok na. Sige nang pamiriting. Sige nang patiripon kan mga opisyales. Talaga sa Pilipinas kung mahal. Sabi diyan sa tiwi, maburuwa na naman ngaya. Aram mo ngaya bagan mga politiko, maski ngaya langit, maski ngaya kung sisay pwedeng ipanuga. Maski ngaya ang bulkang mayon, ipanuga yan sa imo. May eleksyon na naman baga. Kamo ngaya tinugaan na gusto pa ngayon nindong utobo. Kadakol na po may mga pamiting digdi, pamiting duman, may pasad-pasad. Parasad-pasad na. Madali na baga ngaya mag-file. Nay ko po. Sige tabi mga tugang alas 7:44. Pasalamatan tamunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre yaon po dyan ng MBY Dormitory. MBY Dormitory.
Makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sila. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuano. Along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Diyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya so mga naghahanap po kidorm, boarding house. Available po, MBY Dormitory. Ano? Kay Madam Maylin. Thank you. Ingat po, Permi. Siyempre mga tugang yaon man po dyan sa tuyang Vice Governor Ate Glendaong Bungaw ng probinsya ni Albay. City Councilor Riner Bursikan Syudad ni Tabaco. Kasabay taman dyan si Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Peña Capos Bilog Kang Malinaw, and the ABC President Cap Art Abela. Salamat. Yan tabian sa tuyang mga katuwang digi sa programa. Thank you po! Si Manny Boxing sa programa Service. Sige tabi mga tugang aramon tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon ha. Kuhan tamon ng linya kang pag-asa. Pero maswerte tabi kita tabi channel. Nagtataga oran-oran po digdi sa area ta ano si Primes na Marisea Capos og mahon ta nagbururak na sa mga ano niya sa mga apod kay ni mga tinanom niya sa mga flowers tadaw tabi tiyanor ta pag nagkakaedad na ang sarong lalaki kakahilig tabi na magtanom na ki mga flower. Si Chued tabi Chanor, aboton ta ka daw tabi Chanor. Si Chued nagkahilig man sa mga masitas, sa mga nagbubururak baga. Ta sabi ni Primes na Marie, ang nagtanom da kay to si Pading Ubit. Si Pading Robert na Capos na birthday kasudma. Birthday kasudma ni Pading Robert. Kunyan, ang nagtanom da kito si Pading Obit. Yan po nagkakailig pala si Pading magtanom sa mga burak-burak. Kadi, kang inot, ang hilig mi. So, Coach Monel, ang nahiligan ming pigtatanom so mga gulayon baga, aro kang pichay, sitaw, so mga kaipo. So, pwede mong magamit pag luluto ka. Yan ang mga tigtatanomi sa mga rooftop, dyan sa mga gilid-gilid kang haro. Iba na so, apod kini, iba na so pigtatanom ni Pading Ubit ngunya. Mga flowers na. Yung mga namumulakla. Yan mga tigtatanom ngunyan Pading Unan na. Pading Unan ka mo. Kumusta si Manay? Si Kuya Nindong Ubit na Capos, iba na ang pigtatanaw. Flower na. Uy, mga magayunon ha, mga magayunon tabi sa mga bura. Tahiling ko sa post ni Primes na Marisea Capos. 31 sa mga flowers na tanom dito ni Padgubit. Pangyari ngayon, Pading Unan. Ikatabi, Pading Unan, nagtatanom ka naman kay mga flowers. Yung mga namumulaklak. Gari si Chuid, gari yuman, tapalibot man ang harong ni Chuid ki mga apod kay ni, ki mga apod kayan. Ki mga masitas duman sa harong ninda. Gari si Chuid man kayo ito nagtanong. Narapason ta ka ngayon. Tangayayo. Chuid kayo ito nagtanong. Si Kagawad Unan, kamo, marahin aga tabi sa mo, sabi ni Coach Monel Calyos. Yugon mo yan. Yun naman ini si Pading Unan ang masunod dyan sa tiwi. Si Pading Unan kamo. Yun na inan masunod dyan sa Banwaan man kan tiwi. Yo. Good morning tabi kay Ma'am Anggi Bronx. Good morning.
Ma'am Lityap Agiri, good morning kay Sir Noli Kamba. Kanta mo ng linya tabi ha kang Pag-asa. Aramon ta ining mga paguran-uran digi sa may parting Bicol. Kung hanggang no arin ini and mati ini ta madugdug lamang sa mga masitas. Ako pati nagtanong ako ngunyan ki Pichay. Nagtanong ako kay Pichay. Tapos kamatis. Nakamahal ngunyan kang kamatis. Di pag nagkusido lamang ako di igwa lamang akong makua. O taigwa na akong suwa, nagbubunga na susuwa ko. Kulang ko na sana kamatis, Pichay. O pwede nang pangkusido baga. Sige, takuan mo na ang Pag-asa aramon tan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Pag-asa. Pag-asa. Shh, Pag-asa. Magandang umaga sa inyong lahat. Narito lang lagay na ating panahon ngayong araw nga ng Lunes, March 11, 2024. Sa ating latest satellite images, makikita natin itong northeast monsoon o amihan pala nakakaapekto sa northern and central Luzon, habang easterlies ang nakakaapekto partikular na sa lalabing bahagi ng ating bansa. Itong northeast monsoon ay magdadala pa rin ng mga mahihinang pag-ulan partikular na dito sa may silangang bahagi ng Luzon, kasama yung Cagayan Valley, Aurora, Quezon, kasama ang Bicol region. Sa lalabing bahagi ating bansa, mga pulupulong pag-ulan, pagkulog din ang mararanasan. Itong hanging amihan naman, inaasahan natin na magpapatuloy pa rin ngayong linggo at posible next week. Third week of March, normally natatapos yung panahon ng amihan. Samantala naman, base sa pinakahuling mga datos, wala pa rin tayong inaasahang bagyo na maaring mabuo o papasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility at least for this week. So medyo malit pa yung chance na magkaroon tayo ng bagyo in the next few days. At narito naman ating inaasahang magiging lagay ng panahon dito sa Luzon. Para dito sa Luzon, makikita pa rin natin ang mahihinang pag-ulan na dulot ng northeast monsoon o amihan, partikular na sa bahagi ng Cagayan Valley region, dito sa may bahagi ng Aurora, sa lalawigan ng Quezon at gayon din sa Bicol region. Nakikita natin na mas malaki din yung tsansa na hanggang sa makatamtamang mga pag-ulan, partikular na nga sa may bahagi ng Quezon Province. Sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, inaasahan natin ang mga isolated o pulupulong mahihinang pag-ulan dahil pa rin yan sa epekto ng hanging amihan o northeast monsoon. Yung agwat nga ng temperatura natin sa Lawag nasa 22 to 32 degrees Celsius, sa Tuguegarao 21 to 29 degrees Celsius, sa Baguio 14 to 24 degrees Celsius, dito naman sa Kamaynilaan 23 to 32 degrees Celsius, sa bahagi ng Tagaytay ay 21 to 29 degrees Celsius, sa Legazpi dito sa Bicol nasa 23 to 30 degrees Celsius. Dumako naman tayo sa Palawan, Visayas at Mindanao. Sa Palawan ay nakakaapekto din ng amihan na magdadala ng pulupulong mahinang pag-ulan sa bahagi ng Palawan at ang agwat ng temperatura sa Calayan Islands 25 to 32 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa City naman 26 to 32 degrees Celsius. Samantala, mga pulupulong pag-ulan, pagkilat-pagulog naman ang mararanasan sa may bahagi ng Kabisayaan at ang agwat ng temperatura sa Iloilo 24 to 32 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 25 to 30 degrees Celsius at sa Tacloban, nasa 24 to 31 degrees Celsius. Habang malaking bahagi naman ng Mindanao, ngayong araw ay makararanas ng mga isolated or mga pulupulong pag-ulan, pagkilat-pagkulog na maaring maranasan. Lalong-lalo na sa may silangang bahagi ng Mindanao, partikular na dito nga sa may area ng Caraga at Davao region. Posible yung mga thunderstorms, na kung minsan ay maaaring magdala ng mga biglaang pagbaha or mag-cause ng mga pag-ulan ng mga biglaang pagbaha at pagguho ng lupa. Agwat ang temperatura sa Zamboanga nasa 25 to 32 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro naman 24 to 32 degrees Celsius, habang sa Davao 23 to 33 degrees Celsius. Sa ngayon nga, wala tayong nakataas na gale warning kaya ligtas sa pumalaot ang mga sakyang pandagat. Kahit yung mga maliliit na bangka ay maaaring maglayag sa mga baybayin ng ating bansa. Pero iba yung pag-iingat dahil posibleng maging pagkaroon ng biglaang paglakas ng alon, partikular na sa may bahagi ng Luzon kung saan umiiral itong northeast monsoon o hanging amihan. Manatili pong maghanda ang ating mga kababayan, lalo na yung may maliliit na sakyang pandagat. At narito na ating inaasahang panahon sa mga susunod na araw.
Muli, nakikita natin na posibleng humina itong amihan, pero pagdating ng araw ng Miyerkules at Huwebes ay muling iiral ito sa may bahagi ng Kamaynilaan. Magdadala rin ng may hinang pag-ulan sa Baguio City ang amihan pagdating ng araw ng Miyerkules at Huwebes, habang sa Legazpi City, sa Bicol, mga isolated rain showers and thunderstorms ang mararanasan sa mga susunod na araw. Sa Metro Manila, 23 to 32 degrees Celsius ang inaasahan nating agwat ang temperatura in the next 3 days. Sa Baguio naman, 14 to 24 degrees Celsius, habang sa Legazpi, nasa 24 to 32 degrees Celsius. Ang malaking bahagi naman ng Visayas ay makararanas ng mga isolated rain showers and thunderstorms in the next 3 days. Agwat ang temperatura sa Metro Cebu ay 25 to 32 degrees Celsius. Sa Iloilo, nasa 25 to 32 degrees Celsius, habang sa Tacloban naman, nasa 23 to 32 degrees Celsius. Bukas, inaasahan natin ang malaking tsansa naman ng pag-ulan sa may bahagi ng Metro Davao, dulot yan ng easterlies. Habang sa Cagayan de Oro at sa Zamboanga next 3 days, mga isolated rain showers and thunderstorms ang mararanasan. Agwat ang temperatura sa Metro Davao in the next 3 days ay 24 to 33 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro City, nasa 24 to 32 degrees Celsius, habang Zamboanga City naman nasa 24 to 33 degrees Celsius. Ang araw natin, sisikat ganap na 6:06 na umaga at lulubog, ganap na 6:06 ng gabi. Sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, Facebook at YouTube, at para sa mas komprensibo at mas marami pang impormasyon, maaari tayong bumisita sa ating website pag-asa.dost.gov.ph. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. A blessed week po sa inyong lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Sin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Sin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Kulbutana sa Bicol Net TV. Okay, mga tugang, salamat po, Pag-asa. Yan tabi, mga tugang, ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Amihan ang namamati tapo digdi tabi Don Disina. Ligi sa may parting Bicol region, may mga pag-uran-uran da kita. Salamat. Maswerte nga ni kita, sabi tayo na nga ni, maswerte kita digdi sa may parting eryata sa tiguran-uran kita. Duman sa Manila namin, nako, nag-aral lang na duman ang mga masitas, ang mga awot, langinit, duman sa Manila namin. Kaya maswerte pa kita digdi. Lalo na sa mga parauma na nagtataranom ngunyan, gari dakol ngunyan na nagtaranom pagkatapos kang nag-arani ng paroy, gari may pasigunda sinda ang tigtanom, mani, pakwan, mais, kamote, yan. Kaya puwan manggiraray kayang pandugdog. Yo. I feel passion. Di maswerte po kita. Yo. Sige. Wala man kigil warning, ibig sabihin, mga tuga, pwedeng palawod sa mga parasira niya to. Kaya lang, maski na nga ni arog kayan, kamahal pa man giraray kang presyo kan sira. Pasil nga pagdakop kan sira. Pisilon bagay nga. Sige po, mga tugang, duro-diretsyon tanay nita malasotyo na pasensya na tabi ka mo ta medyo late sa tuyang pagpuon. Nag on and off tabi mga tugang kuryente, aliko. Habo kaya kang sarong tawo dyan sa sarong barangay dyan sa Malinaw, abo niyang ipaluwa sa sayang metro padagos ang sayang paghabas ki kuryente. Dahil kinaya kan sa mga kuro kontratista kang aliko, sa mga nagka-clustering bagakan mga kontador, tigralag na bagan dyan sa luwas, dyan sa may poste, o susaro da dyan na harong, dyan sa sarong barangay dyan sa Malinaw, dahil nang ganda na pirit, dahil nagad nakalaog da duman sa compound, so mga nagka-cluster kang kontador,
day databi pipahiro. Day pipahiro ta ang huna niya sa sadiri niya, siya panghadi diyan sa Malinaw. Ang kalingaw gari. Kung naman siyang hadi diyan sa Malinaw. Kaya sa mga kabarangay niya, inururagan lugod naman sa mga nagka-cluster ta. At ang ngayata may pigpipili ka mo. Oh, dapat nga gabos. Dahil may nga kaya. Ano pala niya? Adik pala niya sa Malinaw. Sabi kan makabako naman mo niyan anhadi. Feeling niya ngayon, nag-adi-adian sa na ngayon siya. Ne. Ay patawa da kita kan litso mas naa. Bumanggirari ang gusto niyang mangyari siya maghadi diyan sa Malinaw. Gariday naman kay ni matugot ang mga taga Malinaw na mahadi ka pa man dyan. Nabalo ka na baga? Pero di ka naman nga ni talaga makabalik dyan. Dikyo. Hoy, mga tugang depo kamo mag-arali, mabalik po ang programa sa pag-urulayan tataw-taw. Alas 8 na, ma-orasyo impirata mo na kita. Tapos yung mga commercial tayo. Dahil po kamo mag-arali, mabalik lang po kita. Madali unsa na yun. Ano? Sige, orasyo impirata, tabi mo na kita. Orasyo impirata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda.
Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo! Come on, everybody! Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Kulbutan sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang kumpiang 8. O 8-8 tabi ang matama sa waiting. Sabi yung garing pundon sa waiting salbay. Puga-puga man giraray baga. Naiko po. 8-8 tabi an sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory. Magkukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit. Manager po kang MBY Dormitory. Madali sa na yan mako. Along National Road sa pagitan po kang UST and Mariners. Ano, dyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap po kay dorm, boarding house, MBY Dormitory na tabi. Okay, Madam Maylin. Thank you. Kasabay tama dyan mga tugang si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Belated happy birthday man kay Ika. Ang matuang chikiting ni SM Jomar sa kani Ate Glenda. Marso man ang birthday kayan. Maski si Gio. Marso man ang birthday kaya. Kay Attorney Gio. Kaya siyempre mga tugang kasabay taman dyan, ang ma-birthday naman si City Councilor Riner Burse ng siyudad ng Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi
Kapos Bilo kang Malinaw, and ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Alma. Mauran-uran databi dyan sa crossing mayon. Uy, preskuhon dyan. Sige tabi mga tuganghayan po ang mga katuwang niya to sa programa. Maraming salamat po. Mga tugang alas 8:09 na. Sismati, good morning tabi sa imo. Hapon na dyan adi. Dyan sa New York. Kamusta? Kamusta si Chaisting? Kay Manay Alice. Si pa si Manay Gina. Dyan sa Balsa. Sa Lamo Tao Family. Kamusta tabi ka po? Daro-diretso na po kita. Serbisyo sin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Kulbutan sa Bicol Net TV. Okay, sige, alas 8:10 na. Alas 8:10 nin hapon na, banggi na dyan sa New York. Banggi na. Kay Boss Mike, good morning tabi sa imo, Boss Mike. Kay Chaisting, good morning databi. Kay Alice, kay Manay Gina, kay Chukaloy. Uy, si Chukaloy. Lalo na databi kay pinsan ko na si Mayor Cheryl Capos Bilo. Pinsan mo pala si Mayor siya di. Si Chukaloy, nagkahurampangan kami kang nakaaging birthday ni Vice Mayor Abi Cargulyo. Matindi yun pa si Chukaloy. Matindi yun pa si Chukaloy. Iyo ang natada duman ng mga veterans baga. Mga veterans na mga dati niyang pag-iriba sa Sangguniang Bayan. Tas si Chukaloy baga sa Sangguniang Bayan Secretary. Nagdurulag sa mga municipal councilor. Durulagan saro-saro. Ang natada si Chukaloy. Natada si Chukaloy tabi, look at you. Good morning tabi sa imo. Sabi ni Coach Munil Calyos, sisay na ngaya ang mga nadadangog-dangog mong mga mayor dyan sa tabako. Ansaro dyan ngayang nadadangog si BM Ray Braga Ace. Naglalataw man ng gadsungara ni board member Ray Braga Ace na yun ang mayor. Good morning man kay Sir Benji Rosal. Si Sir Benji Rosal, nagluluwas man kay ng pangaran. Kudi, sabi sa ko ni Sir Benji Rosal, naghahalat ngaya ako kisign. Ano yan? So, sinyales. Nagalat nga ako kisinyales na kung malawos nga ako na magkandidato para alkalde kan siyudad ng Tabaco. Pero sa mga tabakenyo, pigkukurahaw ninda tabi ko Munil Calyos so pangaran ni Sir Benji Rosal. Pigkukurahaw ninda so pangaran ni Sir Benji Rosal. Pero si Sir Benji dahil pa po kay desisyon. Pero dahil niya mapigsisaradoan sa iyang pinto na magserbi dyan sa siyudad kang Tabaco. Pero ang putuko na ngunyan sa Tabaco, Mading Olive Sanoy, si board member Ray Braga Ace. And ang posible databing makalaban ni board member Ray Braga Ace ang mga pambato man kan mga lagman na si former Mayor Alex Borse. Iyo yan ang nagluluwas dyan sa siyudad kang Tabaco. Si former Alex Borse bagas, dating mayor na yan. So, ang sabi, iyo databi ang mamanokon man kan mga lagman. Paano na nga si BM Ray at Tita Verses? Si BM Ray, dati bagayan sa mga lagman. Kudi, ako,
ako sa pagkaaram ko nasubaybayan ko ang political career kaya ni BM Ray Bragais, may utang na bot po yan, Tita versus kay former Mayor Alex Borse. Iyo ang, kumbaga, paglaog sa politika ni BM Ray, dyan iya naglaog kay former Mayor Alex Borse. Magkairibanan kami ka ito. Pero di ako naglog sa politika, Tita. Karamihan magbarkadaon ka ito, si Pretty Boy Bangbang, si Pading Leroy, tapos yan si Pading Ray. So, kaming tulo ka ito, so nakakaaram kang mga pigpaplano ka to bago iyan nag-vice mayor. Dati, ang magiging vice mayor ko dyan kang inot sa tabako, si Pading Leroy. Si Pading Leroy na beses kundi nag-giveaway. Itinao ni Pading Leroy kay naguron sa duwa siyempre. Sabi ni Pading Leroy kay Ray, ngaya padi, ika na ngaya ang lumaban, mapaingalo ngaya ako. Di si Ray Bragais nag-mayor, vice mayor. So, kang time man na ito, naglaban si Joey Salceda para gobernador. Kinuangon yan mga tugang si Pading Leroy na provincial administrator. Hanggang ngunyan si Pading Leroy, siya gari ang admin kang Kopi Hospital kundi ako nasasala. Si Pading Leroy. Tama na nga ako digdi sa hospital. Sabi ni Pading Leroy, maugma naman nga ako digdi, at least nga so negosyo kang pamilya, natututukan ko. Dahil naman gari si Pading Leroy malaog sa politika. Takong malaog sa politika, kang inot pa. Garingon yan talaga, enjoy na siya tapi sismati, Ma'am Alice Casquejo, dyan sa pagserbi niya, dyan sa Kopi Hospital. Yan na nagluluwas pa sana sa siyudad kan Tabaco, Ray Bragais, Alex Borse, gari lalabanan na ni Ray Bragais so pigkakautangan niya kibuot so paglaog niya sa politika, yun ang unyan ang makakalaban niya sa pagkaalkalde dyan sa siyudad kang Tabaco. Kasi nahiling na bagaduman sa mga post sa social media na si BM Ray naglipat na po duman sa kampo nira Joey Salceda and duman po sa Ako Bicol. Bako na po siya sa Lagman. So iyan tabi ang nagluluwas ngunyan. Pero susaro pa na pigagasod man kan mga taga-Tabaco, iyo po sutugang ni Governor Noel Rosal. Nayaon dyan man sa Barangay Basod, si Boss Benji Rosal, na mabuot, simple sa ng tao, simple ho na tao, bako ang bugo nun, bako na ano. Kundi, sabi niya, naghahalat pa siya ki sign, naghahalat pa siya ki garibaga himala ngaya, bako ngaya basta bara-bara sana o kaya bako ngaya or intremes ang paglaog dyan sa politika. Although ngaya sa pagserbi okay kaya ako. May mga plano man ngaya ako sa Tabaco, kundi ngaya halaton ta susahin. Halaton ta ngaya. So yan tabi mga tugang, pero pikukurahukan mga taga-Tabaco si Rosal. Pikukurahaw kan mga taga-Tabaco si Rosal. Inda sana, kay former Mayor Bursiman, dahil tama masabutan kasi may nadangog man ako kundi abo ko nang i-share. Kasi sunadangog ko negatibo. Negatibo. Abo ko na. Abo ko nang ano yan. I-share pa sa Indo. Tamay nadangog kaya ako na negatibo. Subala natabi ka mo. Basta yun man sa natabian na nagruluwas. Nagruluwas dyan sa Tabaco kasi naghahapot. Sa Vice Mayor Tabi Cotsmonel, gari nagluluwas sa mga siga.
Tapos gari si pag-graduate man ko niya na city councilor, gari si Dick na Martires. Ayan naman nagruluwas. Pwede man si Manay Uden Bilangil, Verses. Ayo. Kumusta kay Bernard Bilarmino Buban? Ay, Paday, kumusta? Kumusta mo na sana ako kay Paday? Dahil kami nagkakahilingan, dyan sa Praxidyo Junk Shop. Good morning. Bako na palang Praxidyo yan. Kay Pading Bernard na yan. Yo. Okay, kay Sir Christopher Prias. Good morning, Tabi. Sa mo, idol. Yo. So, amigo kong si Coach Munil Calyos, City Councilor. Yan. Yan ang mga piggagaso dyan sa Tabaco. Coach Munil Calyos para City Councilor kan syudad ng Tabaco. Pero bako man tabi Coach Munil Calyos pigagasod na ika mag-mayor. City Councilor da tabi mo na. Yo. Yan. Yan ang mga nagruluwas. Pero dakulon pa po yan ang mga pagbabago pagabot sa politika. Yo. Diyan nga ni sa Malinaw, may posibilidad na magtulo. Tulo ang magralaban na alkalde dyan. 2 babayi, 1 lalaki. Pwedeng tulo. Pwedeng mag 1-on-1. Yan, dyan sa Malinaw. Dakol na mga municipal councilor ang may mabaralik. Sabi nga ni kang iba, dahil naman daw ka mo magbaralik. Tawa na naman nindo sa iba. Tawa na naman nindo sa iba. Dahil na daw ka mo magbaralik. Tawa na naman nindo sa iba. Sabi kang iba yan kundi kung gustong magbalik, gusto pang magserbisyo, natatadae. Madepende sa tao. Madepende sa tao. Kundi may nadadadangwag ako na dahil na daw man nga ka mo magbaralik. Tama naman nga. Tawa na naman nindo sa iba. Takang nakauron ko si Vice Governor Ate Glenda. Igapot ko siya kang manungod sa bida politika tabi Coach Munel. Yako Ate Glen, kami baga mag-closeon kami kayan ta. Magkaiba na kami kan kayto sa WBS pa. Way back in 1993. Haluyunon nga, di 1993 pa. 1993 pa, 1991 yata ito, 1993, magkaiba na kami ka ni Ate Glen. Daraga pan si Ate Glen ka to. Ako kay Toto yun pa man. Nagka-restrihan kami ni Ate Glen. Sir Omar, good morning. Sabi ko, anong plano mo? Kasi, ngunyan baga, igwaki pigpile baga si Seto Kapnimo sa ombudsman para kay Governor Grex Lagman, kay Attorney Grex Lagman. So ang prayer niya duman na suspendihon mo na habang pigdadangog so kaso sa ombudsman. So suspendihon si Governor Grex Lagman. O di kung halimbawa masuspindi niya ako si Attorney Grex Lagman, diyan matukaw ka sa Vice Governor. Ayan magiging OIC. O di ako, maswerte yung katabi Ate Glen. Iugon mo yan na para ang kinandidatuhan ko ngaya MOX board member. Nagi akong Vice Governor. Kung halimbawa, ako papalan masuspindi ang gobernador kang Albay, magiging gobernador kaya ako. Hindi sa nangaya. O di ngunyan niya ako, di ano ang plano mo? Inapot ko, ano ang plano mo sa 2025? Sabi sa ko ni Ate Glen, garing nga tabi, MOX, mapaingalo ako. Nataya ko mapaingalo ka. Tawan ko nga ki pagkakataon o kaya tawan ko nga ki espasyo nga sa kuyang aki na si Attorney GIO. Kumbaga kumbaga sa padyak boundary na nga ako. Naabot ko na nga nakapira ng taon na nga ako sa serbisyo.
garing nga talagang mapaingalo na ako. Mapaingalo nga ako. Susuportan ko na sa nangaya suaki ko na si Atty. GIO. Yako, may potential ka baga pwede ka maging vice gobernador na kandidato ka. Nakulon niyang opsyon pero ngaya gari pipiliun niya magpaingalo. Ngunyan, sabi ko, sayang man kasi sa mga taga-Tabako, pigagaso din si Ate Glenda na bumalik sa pagka-city councilor. Sabi man sa ko ni Ate Glenda, naguristoryan kami Kutsmunel, gari nga day ko na ngaya tanggapunan mga arog kaya. Ilinga ngaya tabi ngaya Mox. Ako ngaya, perang beses na ngaya nagbalik-balik dyan. Perang beses na ako nag-graduate. Ngunyan, gari ngaya makasupugon man na mabalik na naman ako. Kumbaga ngaya, grabe naman yung pagkasuwapan ko ngaya pag-arog kaya. Pagkasuwapang sa posisyon. Sabi sa ko ni Ate Glenn, itao ko na sana ngaya sa iba. Marayon talaga si Ate Glenn. Sabi ko, itao ko na sana ngaya sa ibang slot na yan. Tamay gusto man na iba na gustong survey sa syudad kang Tabako, itao ko na sana ngaya. Naku, kisay mo itao. Pwede ngaya kay Coach Munil Calyos. Tawan ko naman niya kipagkakataon sa mga baraguhan na makalaog, makapagserbe sa syudad kang Tabako. At ako ngaya, ano pa man, tapos naman ngaya ako. So, terminong binuhuian niya, bako man niya ako suwapang sa posisyon. Tamay ibabaga na, may mabaralik na naman, so mga nakagraduate, mabaralik na naman. Sabi nga ni kang iba, ano ang nalingawan nindo, tamabalik pa ka mo? O kundi, kita man sa mga nagbuburuto, nga tatatig buburutuhan ta pa man. Nahiling taman sa performance ninda, so nga tatapag ibubuto ta pa man. Ang problema sa tuya, pag abot ki panon, ibubuto tama. Mala, may paipit. May paipit baga. Magayon sa istoryahan mi ni Ate Glenn, kaya sabi ni Ate Glenn, ni Vice Governor ngunya na garing ngaya magibwe ngaya ako kay Atty. GIO, kay Gio. Kasi Gio ngaya dugay na ngaya sa pag-abot sa public service baga, perang taon pa sana si Gio. Ako ngaya perang taon na ako sa government service ngaya o sa pagiging servidor. Haluyo na baga ngaya ako. Kumbaga ngaya naabot ko na. Dahil ko man nga pinangarap ini maging vice governor ako, para ngayon nagkandidato akong board member, nagi akong senior board member, na-diskwento so gobernador, o nag-ilibit ngayon ako. Baka ngayon maging bonus pa kung halimbawa masuspindi sa gobernador ngunyan, magiging gobernador si Ate Glenda. Pero dahil niya man po yan, papangadji na, masuspindi. Baka, kaya nga ngaya, sabi sa kuya ni Ate Glenda, may mga pagbabago pa kaya yan. Pero talagang ang sabi sa kuya ni Ate Glenda, mapahingalo siya. Mapahingalo na. Magduman niya, magtanom-tanom niya kami ni Nuno ngayon, ni Jomar, ni SM Jomar. Magtanom-tanom niya kami duman sa Skyline. Tanom-tanom niya kami duman. Tanom-tanom niya kami duman kamote. Okay na yan. Marayon. Anday ko lang maano duman. So tinaram ni Ate Glenda, grabe naman. Kung baga, grabe naman yung kasuwapangan ko ngaya kung mabalik pa ngaya ako sa syudad kang Tabako. Balik. Ko, sigurado ka bagang gana ka manggiraray kung halimbawa mag-city councilor. Tayo man sa tigagarasod kan mga tao. Tao ko na ngaya sana sa iba. Tawan ko man niya kipagkakaton so iba na gusto man magsirbe. Bakong perminasan na ngaya kami, perminasan na ngaya ako. Kaya yan tabi mga tugang so paguristoryahan mi keto ni Vice Governor Ate Glenda. Sige, ang sweet ko good morning tabi sa imo. Okay, sige, alas 8:29. Digdi kita tabi mga tugang ha. Sabi ko na nga ni dapat maging responsable kita.
pag-abot tabi sa pagpurupindo ta sa satuyang mga cellphone, sa social media. Nabuisit lang ako kan sarong aldaw, mga vlogger baga, ang mga vlogger baga, dahil sinda na igwaki, moral obligation sinda sa mga naghihiling, sa mga nagpapalo sa inda. Dahil hindi naisip ko, mag-ano sana, ang naisip ninda mag-viral sa indang vlog, dakol ang view, may nagkikita sinda. May vlogger na ginibong content napapabarita baga sa social media na igwaki, nagtutok-tok da sa harong, nananggagadan. Kaya, sabi kang Malinaw Police Station, Municipal Police Station, pati sa tabako ay guamangki, press release kay ni. Basaon tamo na ni ha. Anon tayo ni gari ang nangyari iba ginibong content sa indang vlog. Di lalong dakulso nagkatarakot. Dakulso nagkatarakot. Tunay sabi kang Malinaw Municipal Police Station. Kang mga nakaaging aldaw da atabi, dakol na mga nagkakalat na mga post sa social media patungkol da sa tawong pigsasabing nagtutok-tok sa mga harong, asin ng gagadan. Para po sa impormasyon kang gabos, wara po na i-report sa Malinaw PNP manungod sa siring na aktibidad para ini po masabing totoong nangyari. Tandaan niyo ha, dai po opisyal na report sa satuyang otoridad. Sir Dick Damaso. Iyan ang problema ta. Dahil po na i-record ang Malinaw PNP sa nagkakalat na arog kaining mga impormasyon. So ngunyan, sabi digde, padagos po na pig-enganyar ang gabos na maging responsable sa pagpost asin pagpapakalat po kay malisyosong impormasyon. Pigpapatanidan man po ang lambang saro na maging maingat asin, maging mapagmangno sa kapalibutan kung kamo mo mayro o kung kamo po may igwa po kay mga namalisyahan na kaduda-duda, persona, aktibidad, i-report datulos sa samuyang numero. Huni po so outline kang Malinaw PNP. 0998 598 5933. Otron taha 0998 598 5933. Okay, Masi, good morning. Yan press release man po kang Malinaw Police Station. Good morning po sa sakuyang magayon na agom na si Mercy Arina Damaso. Yan ang dapat pigbabati permian sa iyang agom. Pagbatiyon nila sa indong agom tabata. Ano ngunyan? Women's Month. Bulan kan mga kababaihan. Sabi man kang tabako PNP huni man. Tanagpon ini dyan tabi sa tabako. Hindi sa malilipot yata. Dahil na po nindo may nag-content ka ini sa indang mga vlog. Ang problema pag nahihiling tig-share ta pa. Ang i-share nindo ning programa ko tanganing nagtatao kita-kitamang impormasyon. Ning programa ko ang i-share nindo bako ining mga burublog na ining daing kamugtakan. Pwede kamong madiskwido ka ini. Pwede po kamong makasuhan ka ini. Boss Peter and Sisa, good morning tabi sa imo. Bako? Pwede po kamong makasuhan ka ini kan mga otoridad na nagpapakalat po kamo kisalang impormasyon. Na nakakaalarma po kang tao. Bako? Ipag-share po nindo mga programa na nagtataw kitamang impormasyon. Bako na magsusuro-share ka mo kan mga buro-vlog na yan igwa kay nagtutok-tok dyan. Paragadan matuktok pa sa harong nindo. Salbata ng pa. Yugo-yugon man, Boss Peter and Sisa. Manggagada na matuktok pa sa harong mo. Mr. Ulbutana, abrian mo tagadanunta ka.
Salbata ng pahit iya. Good morning mantabi sa agom ko. sabi ni Masi, good morning mantabi sa agom ko, sala sa init, sala sa lamig. Gulayan mo kay paingurag na lada. Ni Masi. Then mag-irinit na igulayan mo man kaya puros lada, matindi ho. Yo. Balikan ta so nagtutok-tok data ng gagadaan. At sarang mo. Sir Peter, buksan mo ang pinto mo. Tagagada nun taka. Ikaw man araw kaya. Pangyayari. Magada na matuktok pa. Ngunya ang problema ta sa social media kung arin so nag-viral, garugunta. Aram ta ng sala. Ilingan na kita. At anang sala, papahiton ta pa. O sige ang dagdag, sige ang dagdag. Ilingan na. Ano ang nangyari? Nagpapanik po sa tao. Rumalawag na ngaya ka mo, tamay nagtutok-tok dyan. May press release man tabi ang Tabako PNP. Sabi din magandang umaga hanggang po sa ngayon. Ika-7 ng Marso, walang formal na reklamo ang naidulog sa aming pong himpilan patungkol po sa kumakalat sa social media post ukol po sa namamatay na tao na naglilibot na tabi sa syudad. Ang nangyaring insidente po duman sa Magapo, Tabaco City, itinuturing pong isa pong isolated case lamang. Walang kinalaman po sa nasabing post na kumakalat. Sa kasulukuyan po ang Tabaco PNP ay masusing pong iniimbestigaran patungkol po doon sa ano ang katotohanan sa nasabing social media post. Gayon pa man, gayon pa man, pinapaalalan po ang publiko na parati pong maging maingat sa lahat ng pagkakataon. Kapag may kahina-hinalang tao o kaya umaaligid sa inyong residente o lugar, i-report lang po kagad sa aming himpilan. Tumawag po sa numero sa hotline po ng Tabaco PNP 0998 598 5930 o kaya sa 0917-658-2462. O yan po sa hotline man kang Tabaco PNP. Ma'am Julieta Bringses Brizuela, good morning tabi. O yan, so tigsasabi ta na maging responsable kita sa pag-share. Pag-share tabi kan mga salang impormasyon. Yan, ngata daw kita ta. Imbis na i-share ta so tama na impormasyon, ang pag-share ta so sala. Ano na kita? Women's Month, bation mo man tabi ang ago mo. Ako nga ni, dahil mo pigbabati man. Man ang ganda di. Binati mo na ngayon sa iba, so ago mo, dahil mo binati. Ako nga niya, dahil mo man pigbabating matanos. Para sa gabos tabing mga babayi. Sabi ko na nga ni kasubago, bako sana sa mga babayi, kundi sa mga lalaking pigagampanan sa trabaho kang babayi. Taigwang mga lalaki tabi, Sir Boss Peter NC sa bagana. Iyo ang nagpapadodo kang aki, iyo nag-aling kang aki, taso agom na babayi, iyo nagtatrabaho. Hindi ko baga kaya? Siya ang nawawalat sa harong, iyo nagluluto, nagpapakaon kang aki, nagpapadudo. Kaya batiun ta naman sa mga lalaki na pigagampanan ang papel kang mga kababaihan. So happy Women's Month tabi sa mga kababaihan. Yan para po sa gabos yan, nga ninday ki may magparaurag-urag na day ko binati. Gabos tabing mga kababaihan, happy Women's Month. Sabi nga ni Coach Munil Calyos, to all the girls I love before.
no, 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 no. Ang pangyayari, Coach Monel. May mga to all the girls ka man, ha? To all the girls I love before. Happy Women's Month po sa Indoga Boss. Kontento na? To all the girls I love before. Ang dami. Ang dami. Sige. 39 minutos na. Lipas tabi ang alas 7. Alas 8 din pagkaaga. Sige. Tabi ha. So, mga nagpapakalat kin impormasyon, ingat tabi ka mo. Baka makasuhan tabi ka mo kang mga otoridad. May mga batas na po kita kayan. Dahil na po kita magpara giribo kin mga tarantaduha. Sus ko, natatanag kakaurugmado ka mo kaya na nakakapanloko ka mo kikapwa. Una nindo marayan. Basta na sa nangaya ka mo. Sige. May commercial kitang naipit. 20 minutos tabi bago mag-alas 9. Commercial muna kita. Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang albay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay.
si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Kulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang ta 16 minutos na sana bago mag alas 9. Ang oras pong yan natod sa tuya kang MBY Dormitory. Ang makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Sabay man dyan sa programang ini si Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Burse kang syudad ni Tabaco, Cons Irene Morales Pahot and Mayor Shi kang Malinaw Albay. Kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abila. Sige. Thank you mga tugang. Balik po si Mr. Hulbutana, Manny Moxea po ini. Ngunyan pong aldaw kita ni Lunes sa programa Serbisyo Sin Reparo. Sundo kita alas 9. Biyo dang umininom si DM Barrios kadakol na tubig. Tanatanan niya so pandiurag na gulay ni Masi. Marita na ito minaram na ano ngayon pasiba mo pa. Na specialty ni Masi. Kung dagol ka pa dyan na native na manok tabi Masi. So native na manok mo dyan, ano daw kung gapuon mo suduwa? Gapuon mo suduwa nganing mapilay, daron mo sako sa wibis. Gapuon mo suduwan native na manok mo dumab. Barabadon mo. Tapos pag napilay, daron mo sako sa wibis. Lagan tantanlad. Sa wibis. Lagan tantanlad. Sige po mga tugang, duro-diretso na po kita. Serbisyo Sin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Kulbutana sa Bicol Net TV. Maray dyan sa Indota, day nawawaraan mga manok kadi. Dakulo na ataman si Masi na mga native na manok. Pertiyo no niya na i-drive mo tabi Masi si Sir Alwin sa Webes, umibaka. Kasigurado, mahanap ito kipiloto. Takot na ito ngunyan magsulo. Na pwede magsulo-sulo ngayon nagkakaedad na ngayon kita. Pag-arog ngayon ka na madayo, dapat may piloto. Sigurado mahanap ito kipiloto sa Webes. Maganda ka na tayo na ya. Kunday kito, wala na pati dyan si wala na dyan si King. Wala na dyan si apod kayo ni si Manis. Si Sayan makuha kay tumahurabot dyan na piloto. Ika ang kung yaong ka di ka na sana sa Webes iyo Masi bala ka na. Kaipuan kay itong piloto. May laban sa Webes. Sige. Digdi kita mga tugang sa pagirumdom tabi kang DSWD. Daman po sa mga miyembro. Kang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o kaya 4Ps. So mga 4Ps beneficiary tabi, magdangog tabi kamo. Na mahigpit databing pigbabawal kang DSWD, ito pong pagsangla kang sa indong ATM o kaya cash card. Bawal po yan. Sabi mga tugang ni Regional Director Norman Laurio, ay nahiling mo na yan. Wara na po ako, sir. Ano ni? PM ko na lang tabi. Sige. Nene? Ay. Sige. Mapo dito sa imo. Mapo dito sa imo. Sige.
Sabi mga tugang ni Regional Director na igwa databi ki mga miyembro kang programa na sa inda pong pig-imbestigaran dahil sa mga report databi na pigsasangla po sa mga ATM. O, sabi digdi na pigbabawal po yan kang DSWD. Dahil bako man databi pag sa diri iyang kang benepisyaryo yang cash card na yan. So pigpapasubli man sa na po yan da kang gobyerno. Halimbawa ika miyembro ka kang purpose, bako mo yan sa diri. Pigpapasubli sa na iyan sa imo kang gobyerno. Ang sisay man databi na madakop mapatunayan na nagsasangla po kang card. Tatawan databi sa permirong offense nin warning. Dangugan nindo ha. Hindi ka magbarasol. First offense, warning. Second offense, pwede na pong suspendihon. So, programa sa laog databi kisarong bulan hanggang po ini permanente na pong matanggal sa purpose pag third offense na. May suspension. Pag third offense, mga tugang, tatanggalo na po kamo as beneficiaries po kang purpose. Sabi mga tugang kang sa tuyang Regional Director kang DSWD na igwa databi ki 1,000 na mga reklamo ang natanggap po kang sa indang opisina kung saan piradigdi ito pong mga nagkasuspindi na habang po ang iba tuluyan na pong pigtanggal sa listahan akan mga benepisyaryo. Igwa na palang mga nagkataranggal. May mga nagkataranggal na palan sa purpose na patunayan na pigsangla ninda so sa indang nahiling mo na ya. Iyo kaya ang ara mo kaya ngunyan ang pag-utang igwa po permi ki garantiya. Tamakahida po na ngunyan magpautang ka ngayon nga maski barkadahon mo. Ngayon pa di, patangan na ngayon muna ako ta. Bayadan ta kasi sa katapusan. Nagipit sa na ngayon ako. Di, padihon mo maray suhuro nindo. Pinasubli mo. Naday po ki garantiya. Ang problema, pag abot ki katapusan, nagtatago-tago na supadi mo. Nagtatago-tago na. Dahil mo na nagkukontak, tig-block mo na. Tig-block ka na sa social media o kung sa ipa man. Pigapudan mo na, pigsisingil mo na tabi. Ma'am Tet, Maria Teresa Cardosa. Pigsisingil mo na. Pigsisingil mo na. Nabubuysit ka na. Name. Pa-shoutout databi sa Malinaw National High School teaching and non-teaching staff. Sabi ni Ma'am Maricar. Sige nakantabay man sa mga teacher sa kanan teaching staff diyan po sa Malinaw National High School. Mabuhay tabi ka mo. May dengon yan dineklarar. Dengon yan dineklarar na holiday. Pun ngunyang kang Ramadan kundi ako nasasala. Pun ngunyang kang Ramadan. Okay, so igwa na po kay mga napatunayan na nagsasangla po sindakan sa indang ATM sa mga benepisyaryo kang purpose. Kasi pag nag-utang ka, halimbawa sa tindahan, mautang ka ngaya, pautangan na ngaya muna kung sarong kilong bugas. Ay, di ngaya pwede. Ano ngayang garantiya mo? Huni ngayang garantiya ko sa imo so ATM card ko. Sa purpose. Yan. Sangla. O kaya isangla ko ngaya ini. Makubraman sa na ngaya ako sa katapusan ngaya ki 3,000. Isangla ko na ngaya ni Simon 3,000. Ika na sana magkubra duman sa landbank. Ngunyan, may mga napatunayan na pala ng DSWD, tinarangkas na sa benepisyaryo sindakang purpose. Yugod mo yan. Masira mo ng buhay mo. Kain tulog ka na sana. Kaya baga dakul ang mga Pilipino, mga tugang na naghuhugak ako na. Kasi may piga-asahan sila na pagtumbak kay bulan, igwas sindang na-resibe. Kadakol na pong mga Pinoy
ang mga hugakuna. Hindi na nga ni, nga dahil na kita matrabaho, ay igwaman sa na nga ya. Ha? O igwaman sa na nga ya. Kaya garibaga ang nangyari lugod, tinuruan ta pa sa mga kababayan niya to na maghinugak. Dahil nga ni digdi sa programang ini. Oh, so daing-dai talaga lugod, iyo pa lugod so dai kasabay diyan sa programang iyan. Ha, kang sa tuyang gobyerno. O madali lang yan, sir. Dumanon sa harong tapos ireklamo sa barangay. O bata, so padihon ko po, sir, nag-utang mo sa bata, ang sabi bagatabi masi, sa utang daday mang kinampi priso. O sige na nga, kulungan na nga ako. O kinulong mo. Ang problema, paano ka mabayadaan? Diba? O sala mo nga, di day lugod nga ako makakabayad sa imo kung kulungon mo ako. Ibaga, dayda tabi kinakukulong sa utang. Ay mga tigasabi kay mga makusugon ang botkan mga nag-uutang. Ha? Dahil mo pwedeng ipo sa social media na araw kay ni si Masi may utang sa kuya. Dahil kang supog. Nagtuga ka sa kuya pag ginibo mo sa social media ikapaso na kasuhan. Kaya yung ngayon sa mga parautang ay sa mga nagpapautang pasiguro na ngunyan. Dapat igwa ka kigarantiya. Arog ka yan. Ano nga may garantiya mo sa ko? Di so ATM card ko, kang purpose. Yan ang garantiya. Na sigurado man sa na ngayon may malaw ngayon sa katapusan. Maka? So arog ko kaya. Pero kung, di ba ka nag-iiriwal ang mga magparade, magmarade, magkakrapit bahay, dahil po sa pag-utang. Siyempre, midbid mo, barkada mo, pinautang mo ta, may emergency. Ang problema, tapag pigsingil mo na, yan, dyan na ka mo mag-iiwal. Minsan, tataraman ka pa. Nagpautang ka nga ngayon, may lisensya ka ngayon magpautang. So nagpautang, so nahirak sa imo, iyo palugod sa may sala. Eling na nindo ya. Ngunyan, pag pinus pa kang nautangan, pinus pa sa social media, nakasuhan pa so, nagpautang. Yugyugon mo pahitaya. Kaya dakulon lang ngunyan hidap, kaya yun na yan, ha? Pag nag-uutang sumimro kang purpose, isa sangla so ATM. Uning nga ya, isang la ko ini sa imo, pag sa katapusan nga ya, malawg nga so sa mo yang purpose. Di kubraon mo na san huning nga ang personal identification number kan supin. Ika na sa nga ang kubra duman. Ayun na nga ya. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sarumbang Serbisyo asin reparo. Tested and proven na databi yan, sir. Iyo baga. Kaya makahidap tabi masi magpaparapautang. Sa kuya kamo mag-urutang, taday man ako kipapautang. Purugan. Kulog lamang ang bot nindo sa kuya pag nag-utang ka mo sa ko. Manipautang ko sa indo. Pala. Bagong ngayon tabi Chairman Jodelyn Calyo. Manipautang ko sa indo. Mga tugang 2 minutos tabi bago mag alas 9, digdita naman po muna para mintras natatapuso na sa tuyang programa ngunyang pong Lunes na Lunes. Petsa 11 na kita kang Marso taon 2024. Ilang tulog na lang, Chairman. Ilang tulog na lang, alam na. Kaya so gusto tabi, open na po ang sakuyang GCash. So mga harayo na dahil man makapadara ki regalo, open na po ang sakuyang GCash. Ano nga yan GCash number mo? Yan 0975-985-6545. Ayan, open na tabi ang GCash ko. Puon ko niya na Lunes.
Ang deadline tabi ka yan sa Biyernes. Deadline sa Biyernes. Puon ko niya na Lunes, open na po ang Gcash ko. Ayo, open na po yan. Sa mga rarayo, pwede ka mo mag-Gcash. O kung dae, ipadara po nindo kay Chairman Jodeline Calyo. Si Ma'am Jodeline na sana, si Chairman na sana madara sa ko. Sa kuya! Ginibuho pa ngayon akong kartiro. Yo! Ibuhon mo pa ngayon akong kartiro. Oy, mga tugang sangaran po ni Maestro Nilad to na sa muya pong station manager. Sa pangaran man po nindo gabos. Sa pangaran po kan mga katuwang tayaon dyan ng MBY Dormitory kay Madam Maylin. Kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw. City Councilor Riner Burse. Cons Irene Morales Pahot. Mayor Shi Kang Malinaw. Si ABC President Cap Art Abela. Thank you. Mga tugang, paaram na po muna sa indong lingkod at sa indong servidor asin taga Riparo. Manny Moxeya po ini. Manny Moxeya po, si Mr. Hulbutana. Saka naman kita magiribanan sa programa Serbisyo asin Riparo. Diyos amigos! Domo arigato. Oboson ko ang ibakal kialak, sabi ni Chairman. Sige na. Bahala ka. Sabi sa ko ni Jodeline Calyo, si Chairman, bakal ko ngayon kialak. Ay, tanang. Diyos amigos, ingat po kita gabos. Si Manny Moxeya sa drama Serbisyo Bishop Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is
Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World